Di tengah lonjakan harga minyak dunia, Pertamina berencana menaikkan harga BBM jenis Pertamax. Harga Pertamax disebut-sebut bakal melonjak hingga Rp16.000 per liter. Pemerintah sudah memutuskan ya, Pertalite dijadikan subsidi. Pertamax tidak. Ya, jadi kalau Pertamax naik ya mohon maaf, tapi kalau Pertalite subsidi tetap. Itu. Ya, nanti 1 April tunggu off the record. Ya, tapi itulah apa? Kebijakan pemerintah di mana subsidi BBM itu mencapai puluhan triliun. Negara karepe yang kayak kepengen rego turun, kepengen apa-apa murah. Jadi bos-bos yang wis nguasai gurita nasional. Pak, ya wis nak ra mek badi apa dagang, prai rongmu. Cepet. Ya negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh China. Muteng tak mau tutup, muteng urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kayak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng, mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah China semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpul nol. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Surah Khairil Muhdibi alaihim waladhdallin. Terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'adz bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'adz bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh, ayo rene moro aku, ayo do iman bareng-bareng. Dados ngaji kados ngeten iki termasuk nambahi napa? Iman. Ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Itu termasuk al-farah, sifat nganggur. Lewat mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Mana gua syukur, ono partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Barang gua selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi nyanyi. Ya, modal mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Barang keselip wong lu demen. Akhirnya nuduh Wahabi. Oleh kalah jurus menang nuduh. Bener ora kok menang. Bener gak penting wae pokoke ada gede pokoke. Pokoke bareng kalah mbek Cina terus wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane juga kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset kowe mbok modalne nekat. Ora ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit, Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presima saja wedi jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe yang kayak kepengen rego turun, kepengen apa-apa murah. Jadi bos-bos yang wis nguasai gurita nasional. Pak, ya wis nak ra mek badi apa dagang, prai rongmu. Cepet. Ya negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh China. Muteng tak mau tutup.
Urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kayak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng, mulai yang kemasan sampai yang tidak, itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpul nol. Bareng itu dijawab, wesam Bu Menteri, nak ora oleh mbek badi, aku tak orang gawe. Lu sak endok. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, ya tahu Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergo males sih balik ning bab napa? Marut tak kesel, engko meresi ya padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atas tepung ya sama. Zaman bapak kita nak nggih tepung ya kok ngeplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Momene saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo ora balik sing mari kacau balo iku mergo napa? Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Mana sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam, termasuk di naudzubillah, termasuk apa? Daftar di naudzubillah. Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu. Bahwa masalah itu dihindari, kenapa kemalas? Coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 6 tahun S2, anaknya sampean males, amin DO, amin dibuk cuti. Akhirnya bengkak, biaya tidak begitu, terus bengkak kan. Gak biaya nih bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo ke zaman sekolah padahal wong males biaya tinggi, wong sibuk rapati rok berita itu sih, lah wong males sampean rokokan, jadi gue buat hitung biayanya ya tinggi, terang hasil kau duit itu kan ngendanan apa, rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk apa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk di istiadai minal jubni apa? Wal kasal. Ini kita terusakan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Janut aja gawe keputusan, gawe standar mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedhe sira disiklan napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a satamene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fuad dalan ati ayil qalb tegese ati. Kulo ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anhu sanging ikilah kabeh dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kula. Mada ing apa fa'ala nglakoni saulan bihi kelawan mas. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan, hale sombong to hale angkuh. La marohin tegese sing duweni keangkuhan. Oleh angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilang keangkuhan. Dia ngerasa bener dhewe, ngerasa sugih dhewe.
Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ard. Niki oleh nyepelekno pengiran. Tak mlete-mlete wong ndak iso dibrono bumi. Inna ka sak temne sira iku lan takhriqa iku ora bakal iso dibrono sira al ardo ing bumi. Tak ubah tegese dibrono sira ha ing arep. Hatta tabluha sehingga tumeka sira akhirah ing akhire. Oleh tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal maklak ing ikilah tumeka. Ake pamoko kale kaya apa taktalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tanglet tapi tidak bagus iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, ada satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan, meletemu ngono, dibeli sampai yang puncak Everest itu dengan jaket. Berarti dia manusia sing cerdas, dibeli ngeledek butuh jaket. Jadi pengiran nak melehno kan gampang. Dari kue hebat, dibeli selamat tem gantung jaket ngono. Berarti selamat tem gantung barang karena kue melete tenan kudune surat bergantung barang li. Ciri utama wong melete kan sawangane ra buta wong liya ra li. Dibeli nglethek isane selamat butuh napa? Jaket. Lan pengiran nak melehno manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini buatan lewat pasukan militer, buatan lewat Jibril. Nah lewat Jibril terlalu terhormat. Tawane Namrud hebat, sing mati ini dua hebat. Itu gak keren. Maksudnya mati ini tidak terhormat. Kalau Namrud dipateni jut, ngeran mah, gak mutu. Mati ini buatan mutu. Orang iso ngelecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari ku ilang sitok. Ora nyamuk tok, nyamuk lari citok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti ke utek. Mati ya. Ora mlete-mlete leboni semut citok ning kuping. Ampun tenan. Wong lara ditreng misale dilinggis iki cek pantes. Pancen dilinggis kok gak lo iso mlete. Leboni semut citok ning kuping. Oh perang lecehno tenan. Ya, meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak pelebukmu ngono, mbek semut kok gegere gak kenal. Jadi pengiran di sunnah ngelecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyabrika masalam ma fa'udotan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran, teknologi nyamuk itu lebih canggih dibanding teknologi gajah. Allah nggih gajah itu gampang. Luwih canggih lah. Padahal jumlah gajah be nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Wis pang, kula lan bayangno manusa lan enggak Pak? Gampang. Itu antapane pematung. Mantap pematung. Pematung paling canggih sak dunia. Itu matung biasa aku gak ada patung nyamuk gak pusing. Ora ada contohnya. Lho iki mulane Allah nyontokno bak udutan nyamuk. Ruge gajah cek gam. Ana pematung pemahat. Oke, sampean pesen. Wis sak triliun ya nyamuk. Gedene ya padha, desene padha. Rak milih wis 50 juta lah gajah ya karwan iso. Urung gambare. Karena gajah gue belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belalene bolong ku piye lembarane bolong iki belalene nyamuk. Bayangno tok ora kesampean. Bolong iki belalene napa? Nyamuk. Bolong iki belalene gajah sak penggawean. Bolong iki nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat ruwet temen. Wes ngono. Lah anak nyamuk cuwili
ijek wudu bolongin apa belalen. Terus ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks terus bayang alatnya spiro misalnya. Terus tuwilik ketemu cilik. Terus ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk terus tuwilik. Jajah ngantung cek gampang wetenge ombo. Saiki nyamuk tetep napa ngandut. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Karena secara teknologi lebih sulit. Tapi jadinya aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Kadang-kadang canggih nyamuk di gajah, canggih apa? Itu pangeran niat melecehkan menungso itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Itu jadi nyamuk era itu. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata bisa mateni Namrud. Seperti itu. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkat yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalainya lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia tidak bisa. Nah, nyamuk malah apa? Hisap. Dan Namrud itu dibunuh pada itu. Malah hati-hati di embek nyamuk. Yang mata ini Namrud itu nyamuk. Nanti saya ini. Loh, sing mata ini sak dunia itu ya karena nyamuk kan, nyamuk DB. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri dhewe sama mlaku gara-gara nyamuk tikungunya kok piye gitu ya. Iya to, Ge. Kecanggihan nyamuk teruji bareng ngalahno Namrud iki orang pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus tikungunya gara-gara apa? Matian yang dipangan macan sak dunia kena dihitung. Tapi kalau karena DB 3 juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong piye? Ambek nyamuk gledek kalah. Kok terima ambek seekor nopo? Itu memang Tuhan punya tradisi itu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulanya pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, mengunggah gunung dengan keangkuhannya. Mau itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gledek butuh barang li. Meletene ngono mau diselametno sebuah jaket, sebuah benda nah. Walan tabluhul jibala tulan. Lalu Imam Suyuti lenap hatta tabluhu akhiroha ikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu dzali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makruhi utawi kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayuhu apa elek dalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku gedhe. Dzalika mengkono-mengkono kabeh wow aturan main hidup, aturan-aturan hidup mulai ora oleh boros, ora oleh mateni anak, ora oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk orang oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Dari kata mengkono kabeh, aturan-aturan hidup, norma-norma hidup, iku mimai setengah yang perkara auha kang wahyu ilaika maring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka, sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ain mau'idha ditegesi nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pengiran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahanam. Oleh den tumibak malu hale ino utawa hale hina madhuron tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murneknakum ing sira kabeh. Akhlasakum tegese murneknakum ing sira kabeh alamat kata ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa ta apa murnekna kowe bil banin kelan sira-sira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattaqo dalan ngalap sapa wa minal malaikat sange malaikat inasan ing anak wedok.
Karena dan tegese biro-biro anak wedok linafsi kedua awake Allah. Bisa mikum kelan penyangkaan salah sira kabeh. Innakum sak temne sira kabeh la taquluna ngucap sira kabeh tidak kelan mengkono pengucapan. Awalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksud. Nuduh Allah di anak wedok. Ikat pesen dina-dina dewi-dewi ini. Walakot sorofnalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikhlas Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'dilan janji wal wa'idilan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan lihat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yapta izu tegese nampa mau izoh, nampa nasihat sapa ngake. Mestine dengan berbagai nasihat Qur'an niku wong untuk mau izoh. Wa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambah apa Qur'an gum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Qur'an illa nufuron kecuali malah mlayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barak. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka bareng apa? Hak. Ini kalau terang sing menyangkut niki sing napa? Dzalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah. Terus ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, tidak akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan, atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga. Yaitu atas nama al-yaumil akhir. Eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini nih. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang saya kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan baik dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kue ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kue untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kue menyantuni tetangga harus atas nama mangka naik ini billahi wal yaumil atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran man arada al-akhirata wa ta'ala sa'yahu wa mu'minun fa ulaika kana ta'yuhum maskur. Kan demikian, kalau bolak-balik matur teng santri kula. Tenggene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah, ono kiai, ono santri sering ngutangi kancane, ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling ambek maling ya utang. Santri mulai kang aku lagi duwe utangi tak nggone sanggup mulai kira lonte be mulai utang kancane aku lagi duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu dah ini ke orang soleh, orang dolim juga Lah yang beda wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaitu sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiang sing mboten soleh, ngekei tonggo 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ra dikeki yo gremeng tenan. Dan dia tahu tulung saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dia utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ora bakal batal sedekah kuning kuwe hanya karena kuwe saiki ra gelem sedekah ning Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Kalau dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil
Dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau wong ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini raketun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel apa? Tak kei jebule wong iki pancet. Itu kali rumah ponaan ini. Rata-rata kenapa di Pak Lin orang berak gedun. Cileke tak rumah, gede-gede lali wah. Ya karena dia ngrumatnya dengan kompensasi sosial. Saiki diru rumah. Sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak tino. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? Cilek tak rumah dan sebenarnya aku tuwek diru. Beli bareng tuwek itu mbelesak luwes seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nonak-nonak dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor itu ngaku loro biasa Pak D, loro tuwa gitu. Orang nuruti komentari biasa wong tuwa gregas. Iya dong, mereka tuh kok es kunang-kunang. Wah biasa berarti yang namun tua gemiripate kunang-kunang, ora loro gitu. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman cek di duit tak seneng ngamal. Tapi aku tua gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekei kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. So jadi kiai kudu ngoten. Jadi kiai nak rumah santri ikhlas gampang. Kok cah dulu-dulu, mbok duit mbok ulang. Besok lebih podo politik. Besok kepentingan. Kiai P3 murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nek arek ikhlas atimu lara, ngenes tenan. Mare kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iku mangan ati ngono ngandel kok. Enak ikhlas, ikhlas ku gampang.